Ade, galiho ang bulong sa oran. Inurot na kapayas. Tinudtod. Tapos ginisa. Sibuyas, kamatis. Ukag-ukag lang. Oh, siya na. Ukag. Mas kinaanan oran. Tapos gisa. Igisaan bukog sa buhaya. Tapos pa-sound minsan pag may time. Kaya grabe manoran. Tapos B.O. pa isa makabaradli na. Tapos sabay kanta-kanta daw. Sound check. Hello. Sound check. Yan. Amunay na. Tapos ilipat sa pressure cooker para maski warang ngipon dulot gayad. Tani sad ka planggana na sabaw. Dahon san Madri Cacao. Pagdaon sang katsubong. Siling langit. Yay!